batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum. Yián Moge leikké de eriya, foto iín tuli diye, ítara ó hoñtté ekka Rohingyare kurar loi tura mura modot goijjil, híin tuli diba de, yar maze leikké de, နိုင်ငံခြားရောက် မွတ်စလင် လော်ဘီအုပ်စု buli. Bidecor maze giyé de Musolmanor lobi ókkol, Rohingya ကောင်စီများ ဖွဲ့စည်းထားခြင်း, Rohingyar kaunsi uggwá de asé, ítara banai baade 45 rights liyar de asé, accá, ၎င်းတို့ နီးစပ်သော မွတ်စလင် အခွင့်အဖွဲ့များလည်း နိုင်ငံတကာတွင် အာရက္ခတပ်တော် giya hoó de 45 rights de, aró Musolmanor héndilla organization ókkol, apu ókkol mili aró hoó de bidecor maze Musolman ókkolore hoó de marer buli, မွတ်စလင်လူမျိုးများအပေါ် လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်မှုများကို ကျူးလွန်နေကြောင်းကို အထောက်အထားမဲ့ Hoó de Musolmanoré hoó de zulum gorer buli hoiyaré, အထောက်အထားမဲ့, honó ekkán hoó de document sára, သတင်းအချက်အလက်များနဲ့အတူ ပုံများ ရိုက် ဖြန့်ဝေနေကြပါတယ် hoó de, Moge maijjé de híinor honó ekkán hoó de evidence sára, honó ekkán giya nai, te evidence híin aijja neeli aiccí de eriya. Evidence sára hoó de bidecor maze 45 rights loi miliyaré, héndilla home rights loi, aró Musolmanor organization ókkol loiyaré miliyaré Mogor bonnai gorir eriya. Iín Moge lekí aiccé de no. မွတ်စလင်လူမျိုးများကို ကိုယ်စားပြုပြီး အာရက္ခတပ်တော်အပေါ်မှာ နိုင်ငံရေး၊ သံတမန်ရေးအရ နိုင်ငံတကာမှာ ဖိအားပေးလာစေရေး လုပ်ဆောင်နေတယ် hoó de Mogoré hoó de elzam aibálla buliyaré bidecor government ókkol loiyaré miliyaré hoó de, Rohingya ókkole ham iín, Rohingyar kaunsi banai dibe ham gorer buli hoiyaré lekí aiccé de no. Yar si giya bana giya uriyar de asé, Mogore pressure der eriya, Mogore pressure der buli hoiyaré de asé. Iín Moge lekí aiccé, ဖိအားပေးလာစေရေး လုပ်ဆောင်နေခြင်းကို ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိ Ítara hoó de, ရည်ရွယ်ချက်ရှိ de hoó de, no de héndilla ókkol asé, elzam ókkol lagar, sai suti ere elzam ókkol lagar eri Mogor eriya. အာရက္ခတပ်တော်အပေါ်မှာ ထိုးနှက်မှုများ ဖြစ်ကြောင်း တွေ့ရပါတယ် hoó de, Mogoré hoó de, hodún de asé, pressure fore fán. Pressure fore eriya to, မွတ်စလင် လော်ဘီအုပ်စုများသည် အာရက္ခတပ်တော်အပေါ်မှာ ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိ ထိုးနှက်မှုများသည် အာရက္ခတပ်တော်တစ်ခုတည်းအပေါ်မှာ သက်ရောက်ခြင်းမဟုတ်ဘူး hoó de Mogoré iín hoó de pressure de híin de asé, Mogoré uda foribó de no, uda Mogoré foribó de no, အာရက္ခပြည်တွင်း နေထိုင်သော ပြည်သူများအပေါ်တွင်ပါ သက်ရောက်မှုများ ရှိနိုင်သည် hoó de, Arkanor maze asé de manúic bekkúnor uore hoó de, pressure iín ókkol de asé, foribó de hoiyaré de asé, ítara Moge lekí aiccé no. ရှိနိုင်သည်အပြင် လွတ်မြောက်နယ်မြေများတွင် လူမျိုးအချင်းချင်းကြား ငြိမ်းချမ်းစွာ အတူယှဉ်တွဲနေထိုင်မှုများကိုပါ Hoó de လွတ်မြောက်နယ်မြေ hoó de ehón bagi ókkol asé de zagar maze yó de asé. Hoó de, attú ítarar fúañti táite yó de asé, muckil ói zaibói goi, Mogor fúañti táite yó de muckil ói zaibói goi eriya. Te, Mog loiyaré Musolman loiyaré de asé, hoijja gondol maramari dóradóri héndilla óibo re, လူမျိုးအချင်းချင်းကြား hoiyé ba. ငြိမ်းချမ်းစွာ အတူယှဉ်တွဲနေထိုင်မှုများကိုပါတဲ့ အဖျက်သဘောကို တွန်းပို့ရာ ရောက်နေပါတယ်။ Hédde, Mog loiyaré Rohingya loi de asé, héçe fúañti táibo de héçe de asé. Hodún de asé, hoijja gondol ókkol ói zaibo, hoiyaré lekí no. Yóbi ekhain Bangladesh နယ်စပ်ရှိ မွတ်စလင်အကြမ်းဖက် လက်နက်ကိုင်များကိုလည်း ပိုမိုအားကောင်းလာစေ တွန်းပို့ hoó de Arkan, giya Arkan de Bangladecor border maze hoó de, bagi party asé de hítarare bol de fán ór buli hoiyaré yó. Moge lekíye cíyan ó, ရခိုင်တပ်တော် ထိန်းချုပ်နယ်မြေအတွင်း နေထိုင်ကြသော Muslim လူမျိုးများ Arkan, Moge kontrol gorí raikké de zaga híinor mazé hoóde Muslim လူမျိုးများ ယခင် စစ်ကောင်စီလက်ထက် အုပ်ချုပ်မှု တွင် နေထိုင်ခဲ့ရာ ပုံစံနဲ့ မတူဘဲ လွတ်လပ်စွာ hoóde ehón hoóde Arkanor mazé Moge kontrol gorí raikké de zaga híinor mazé age Bormar gormente átor mazé accíl de híattú aró ehón hoóde ítarar gá ítara hoóde လွတ်လပ်စွာ ခရီးသွားလာ လုပ်ကိုင်စားသုံးခွင့်များ ရရှိသည် hoóde fridom báfe ekká ekká aza gorí farer hítara Musolman, añára Rohingya ókkol eriya, ar de asé, ham horos ó bála gorí aré gorí faribó, လုပ်ကိုင်စားသုံးခွင့်များ ရရှိနေပြီ re. Bála gorí bóle ham horos ó gorí farer, ó sarí mikká de asé aza yó gorí farer. Hoiyaré Moge lekí de yían ó, ရခိုင်တပ်တော် အုပ်ချုပ်ရေးယန္တရား တွင်လည်း Muslim လူမျိုးများ ပါဝင်သည် hoóde Moge hoóde hókumot gorédde héçe Musolman ókkol ó asé en hoór. တရားစီရင်ရေး တွင်လည်း Muslim ဂျူရီလူကြီးများ ရှိနေသည် hoóde insáf goríbou de héçe hoóde Musolmanor hákim ókkol yó, joj ókkol ó asé bóle. တွေ့ရှိရသည့်အပြင် လွတ်လပ်စွာကို ကိုးကွယ်မှုလည်း ပေးထားသည် hoóde bála gorí ítara hoóre dórmo goríballá hoóde añára di raikké. ဗလီ အပါအဝင် ဘာသာရေးအဆောက်အဦး hoóde mosóid baade aró mosóid madarasa bekkúnoré sólla yián lé အထောက်အပံ့ပေးနေကြောင်း hoóde, hoóde mosóid madarasa baníballa bóli အထောက်အပံ့, အထောက်အပံ့ mane ítara modot gorér, fucá horí loiyaré, hoiyaré lekké no. လွတ်မြောက်နယ်မြေရှိ မွတ်စလင်များ ထံမှ စုံစမ်းသိရှိရသည် hoóde, éçe asé dé Musolman hínottú hoóde añára zani raikké, hítara bóle añáráre mosóid madarasa bainto der, ham hozzo gorí háiballa der. Saito sailé eggúa añára Rohingya ókkol cántir mazé asé bóli hoiyaré, Moge fothó un diyaré, hítarar gún hítara wada fiyán gorér. Añára zani de ehón de asé, Rohingya ókkol tái no fari Monduttún, Bangladecór mazé ai no fare fán, ailé yó de asé, ítararé fucá diya forer, ikká ikká lori sori no farer. Goto foruwa hóboror mazé uddúa, goto foruwa, goto haillar hóboror mazé uddúa añí eçé bainot di diri. Ziín Rohingya ókkolottú de asé, motorsáikel, gari, nanan dóronor jiníc ókkol Moge de asé thíng gorí raikíle, foóila de asé hítara no bese bóle. Goto hailla lóti ekkán motorsáikeloré de asé 20 lak, 30 lak, 40 lak, héndilla héndilla dam loi loiyaré de asé, Moge de asé, yaha besiyaré, Mogor aiyací ókkole, Mogor boro ókkole, besi besiyaré bóle Mondur thoónottún doóne, doóne zargói. Mogor aijja hóbor tin uçí aiccé, Mondur uttore aiccé de Mogor militari hín de asé hon, besi sá doóne loi zargói, kiyólla yián to goto foruwa hóbor ekkán bañdile doónor héçe de asé, Bormar militari jaáz accíl de. Hétolla yá Mondur thoónor uttore din motorsáikel ókkol ítara gari ókkol thíng gorí raikíl. Bekkúne miliyaré bóle gari edde motorsáikel 5000 foijjonto asé. Toi Ruáingar gari edde motorsáikel ítara thíng gorí baade, hodún manúic eçé de aiccé, góror mazé motorsáikel rakí diyé, híinoré de ítara thíng gorí baade ehón Ruáingar motorsáikel edde gari ehón Ruáingare beser buli hoiyaré goto hailla yó hóboror mazé lami aiccé. Toi ítara aró lekédde Moge, añára de asé Lulla zuwa tuwala agun, lulla zuwa kuk, giya kuk wingum buli hoiyaré ítara lekér. Toi iín de asé, añára Ruáingga ókkolore hítara suk bandedde. Suk bandedde. Assalamu alaikum.